Hey, ¿qué pasa, amigos y amigas de YouTube? Estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta intro lo estoy grabando acabo de terminar el video. De hecho estaba acostado en mi cama grabándolo. El video de Clash Royale de hoy no tiene sonido porque estoy aquí en mi casa, hay familiares, entonces no puedo grabar así gritando como siempre. La intro la estoy haciendo así porque quiero que tan siquiera me oigan un pedazo del video. Y creo que no va a haber otro porque usualmente cuando hago despedida así con mi cara, usualmente siempre siempre la hago primero, la intro. Y como hoy no la hice, pues no sé si va a haber despedida así. Bueno, esto tómenlo como intro y despedida. Aunque esto va al inicio, obviamente. Pero bueno, el video de hoy nomás va a estar la pantalla de mi perfil. Voy a jugar en algunas partidas 2 contra 2 y ahí ustedes verán el resto. Así que pasamos al video.
puto lag de mierda.
dije que no iba a haber que no iba a haber despedida, pero no quise romper la tradición. Hoy me estoy fijando ahorita aquí en la cámara que aquí mi foco ay, me saqué. Es como amarillito y el de este lado es como blanco. Entonces se alcanza a ver un contraste, acá blanco, acá amarillo y todo. Ahí sí. Blanco, amarillo. Blanco, amarillo. ¿Listo? Ya está la tontería del día, pero bueno. Espero que les haya encantado este video. Si quieren más videos así que yo no hable, que nomás tenga así una musiquita de fondo, padre, pues nomás dejen su like y comenten algo referente hacia el video. Por cierto, ya hace rato que ya llegamos a los 41 suscriptores. No sé si se alcanzó a oír eso. Una prima me acaba de gritar. Pero bueno. En cuanto lleguemos a los 50 suscriptores, voy a haber un gran sorteo en el canal. No como el anterior de la cuenta, que al final terminó. De hecho, tengo que borrarlo. Y esperen un poquito porque me están hablando. Ven, estamos aquí de regreso. Como decía, cuando lleguemos a los 50 suscriptores va a haber un gran sorteo en el canal. Tengo que borrar el anterior sorteo por la razón de que se nos perdió la cuenta. Sí, ya Tato, con el que estaba haciendo el sorteo, Tato Moteo 99, no el original. Con el que estaba haciendo el sorteo perdió la cuenta y pues se echó todo a perder. Así que para comenzarlo, en cuanto lleguemos a los 50 suscriptores voy a sortear algo, no sé, de hecho no sé qué voy a hacer, bueno, no sé si no voy a dar spoilers mejor, así que en cuanto lleguemos a los 50 suscriptores sabrán de qué hablo.